Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Invertí na Kòrsou awor aki ta bira un situashon tin biaha asta un poko peligroso. So polis mes por stòp bo di invershonnan òf stroba bo pa esaki. Nos a disidí di kombersá ku Charles Cooper ku por konta nos un tiki mas kiko ta presis e situashon kaminda ku polis ta involukrá ku e invershonistanan aki. Ku m'a manda un karta pasobra djabièrnè ei tabatin un insidente kaminda ku un ruman di un invershonista ku ta invertí 1.5 miyon den nos pais i ta produsí kasi 30 kupo di trabou pa yunan di Kòrsou a hañ'é den un problema pasobra e ora el a bini, e ta turista pasobra ainda su papelnan no ta kla, keme e ta komo turista anto E ora ei el a bini den punto el a parkeer malu, anto polis korektamente a bai trade op kontra dje. Anto ora ku nan a pidiel su papelnan a resulta ku su pasport e ta tin un par di dia ku el a pasa dia. Anto manera bo sa venezolanonan por keda maksimal 90 dia riba nos pais, basta ku kada 30 dia nan bai hasi un petishon pa verlenging di nan estadia. Esei no sosodé, esei tambe tin su motibu pasobra imigrashon tabata será un par di dia, manera bo sa ta awe numa imigrashon a habri aki den Punda na Pietermaai Park and Mall, anto esei ta pone ku no por a atendé ku e parti ei, pero si nan por a demostrá e kopi kliente di e parti di Arbeidszorg, anto pero tòg e polis na nan un di e kosnan ku a sosodé malísimo ta ku e polis no a vòlg e instrukshon ku e tin. Pasobra buimentu di hende no ta zomaar bo ta bui un hende. No ta tur ora bo ku anto sigur no ora un hende komete un infrakshon. Tin un tin un diferensia entre un infrakshon i un delito. Un delito, awor ki ora bo tin ku bui hende? E instrukshon ta bisa presis, e instrukshon ta bisa si e hende ta un peliger pa su mes òf pa e polis òf pa hende rondó dje, bo por bui e. Òf si e hende tin vluchtgevaar, ke men si e tin gevaar pa e hui, bo por bui un hende. Bou di sirkunstansianan so bo por bui hende. Anto niun e sirkunstansianan ei no tabata presente pasobra simplemente e e personanan ei of e persona a duna tur koperashon na polis. No opstante esei a kana ku e persona manera un kriminal kana kunele den inter punda pa bini wari polis kunele manera un kriminal di bui. Esei ta kompletamente fout. Anto ta p'esei mi a sugerí señor Navarro pa revisá i en todo kaso e polis ei òf si tin mas polis ku ta pensa ku ta tur kos nan tin ku kue usa bui, nan tin ku sabi ku e fe nan kabes pasobra no ta asina ku bo tin ku ora e bui tin tin regla ki ora bo por bui hende. Anto e ora ei esei ta unu. Di dos, na momentu ku el a yega warda nan a nan a traslad'é pa warda di Rio Canario pa e parti di imigrashon. Einanan mas kakel en Minister Navarro, pasobra e kos yega na mi orea, ma bel Minister Navarro splik'é, dun'é dokumentashon ku e hende su papelnan ta kanando na Arbeidszorg kaba i ta na imigrashon ta será. Anto e Minister Navarro mesora a duna enkargo na señora Cherie ku ta hoofd di e parti di imigrashon pa asina ei e namens Navarro solushoná e problema aki. El a kuminsá solushoná e problema i einan bo ta mira den esei a start manera un power play entre polis i imigrashon. Pasobra polis ta haña ku mester deportá e hende, imigrashon etcetera ke men a start henter un diskushon einanan. Pero en todo kaso e ora ei e hende a wòrdu trasladá na bo den firma ku 3 aña largu e bo drenta e pais bèk. Anto manchi no ta ruman di invershonista ku t'ei pa bin take over e negoshi di su rumannan pa e por wak e ta bira enkargado di e negoshinan aki. Ke men ta asina i nos ta trata invershonista, hende ku ta bin ku su sèn dje afó, anto mi ta bisa e ora ei komo polis bo mester sa tambe, bo mester por balansá un ke otro. Naturalmente kende tin su papelnan i tin bai reglanan, pero tin sirkunstanshanan ku a pone ku e no por a renobá su papel. En todo kaso dime, bo no a ñe un ilegal ta traha un kaminda òf bai ñe ilegal ta kore bai laga bo. Esei esei ta un un otro un kaso. E kasonan ei si bo tin ku trade òp. Pero esaki tur hende ku su papelnan ta den e por a demostrá bo, pero ya, e polis no kier a ni wak esei. Anto esei pa na mi konsepto tambe tabata hopi fout. Anto e ora ei ta p'esei mi a manda algun sugerensia pa Minister Navarro, pero en todo kaso ora ku a pasa e hende aki pa e parti di imigrashon na Hato pa deport'é 10 or di anochi, n'e momentu ei e ora ei imigrashon a haña e órden di señora Cherie ku e medida di deportashon ta demasiado pisá kompará ku un infrakshon. Kende ku ta pa motibu di falta di nos mes sistema, anto esei e ora ei nan a laga e persona den libertat pa awe òf mañan, dependé ku e drukte ku tin na imigrashon, pa e por regla su papelnan. Esei tabata e parti ei i mi no por a keda sin bis'ele pa asina ei unu manda e karta pa pa. Kuerpo Polisial sa ku nan no por aktua asina ei. Tin mensenrechten, tin derecho humano di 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 un siudadano di mundu. Anto no paso ku e ta ilegal òf indokumentá e no tin niun derecho. E tin un derecho. Anto e derecho no ta pa bo bui un hende kana kuné manera un kriminal.